him, man. Viis, neli, kolm, kaks, üks, start. 30, parem, 6. Vasak 4 läheb 5-eks. Vasak 4 läheb 5-eks, libe. Vasak 5, libe. Kohe parem 6. Parem 6. Parem 5. Vasak, kus sa puts? Siin on kohe vasak 4. Kohe läheb vasak 6. Vasak viis. Parem kuus. Vasak kolm. Kohe parem neli. Kohe vasak kolm. Pikk. See lauge. Seal, kus tee lõpeb, on parem neli. Parem neli, libe. 130, vasak neli. Sada 60, parem neli. Vaata, reem sees. Parem neli, kohe vasak kolm ja kohe vasak kuus. Vasak kuus. Parem kuus. Uuesti parem 6. Vasak 2. 150. 150. Sikaan vasakult. Sikaan vasakult. Turog järsk. Nüüd on parem 2. 100. Sikaan vasakult. Sikaan vasakult. 140, parem 4. Parem 4. Juhtlik, ossa põtsuks, vasak. Vasak 4. Parem 4. Parem 4. Ümber tankla ja vahetu vasak 5. Pane puhu resi vasta käima. Vasak 4 uuesti. Parem 4. Vasak 3. Otse üle. Parem neli. Parem neli. Vasak neli. Uuesti vasak neli. Finish. Siin on lamelli meeste eelis. Jumala libe on siin. Siin ei pea üldse. Slik või? Jah. 20. 15. 10. Ütle mulle siis, kui ma panen. 5, 4, 3, 2, 1, start. 30, parem 6. Mis nüüd siis? Vasak 4. Vasak 6, libe. No, parem 6. Parem 5, hoia välja. Vasak 5. Kuus vasak 5. Vasak 6. Parem 6. Vasak 5. Parem 5. Vasak 3 pikk. Parem 4, libe. Vasak 4.
vasak 4 libe. Sada 60 parem 4, bussi on ette, parem 4. Vasak 6. Parem 4. Ei kurat 6. Nyt on parem 5. Vasak 2. 150 sikaan vasakult. Sikaan vasakult. Sikaan. Parem 2 kohe sikaan vasakult. Sada 40 parem 5. Parem 5 libe ohtlik. Kohe vasak. 5. Vasak 5. Parem 5. Parem 5 ohtlik. Vasak 5 väga ohtlik. Vasak 5. Parem 3. Vasak 2. Parem 4 väga libe. Uuesti parem 4. Kohe uuesti parem 4. Vasak 4. Ja uuesti vasak 4.